Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Parlamentu Nasionál hapara kontratu ho ospitál sira iha rai-liur ne'ebé durante ne'e fó tratamentu saúde ba membru Parlamentu sira. Razaun Parlamentu Nasionál hakotu kontratu ho Ospitál Siloam Denpasar Bali, tanba kustu ba halo tratamentu iha ospitál refere karun liu, maibé ninia sistema atendimentu ba saúde hanesan iha Timor. Tanba ne'e iha kinta semana ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres ho Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo asina akordu ida ho objetivu atu fó tratamentu saúde ba deputadu, funsionáriu no ajente administrasaun Parlamentu Nasionál. Nune'e Ministériu Saúde prepara ona rekursu umanu no ekipamentu saúde atu koloka ba iha postu tratamentu Parlamentu Nasionál hodi fó asisténsia saúde ba funsionáriu sira. Objetivu ida loloos ninian ne'e atu reforsa de'it ita-nia sistema atendimentu saúde iha Parlamentu ninian, ya, Parlamentu ninian, liuliu ba atendimentu ba deputadu sira, no mós ba funsionáriu sira, hamutuk ho Ministériu Saúde, i ao mesmo tempo atu garantia i fó konfiansa, ya, ba ita-nia maluk sira hotu-hotu, katak ita tenke fiar ba ita-nia sistema saúde be nasionál ninian. I objetivu seluk mós, ita durante ne'e haree dehan katak buat hotu-hotu dala ruma ita halai ba rai-liur. Ya, ida-ne'e mós fó kustus ne'ebé maka boot tebes ba ita-nia orsamentu. Nah, entaun, buat hirak ne'e hotu atu redús de'it kustus supérfluus ne'e, para depois, hanesan ita bele haree ita-nia sistema ne'e hodi di'ak liután. Durante ne'e, Parlamentu ba tratamentu saúde, exetu ba sira ne'ebé tenke hetan transferénsia tanba kondisaun krítika ka ou hanesan baibain ita la'o, ita realiza daudaun. Mas tratamentu saúde hanesan baibain ne'ebé ne'e, Parlamentu halo kontratu, halo memorandu de kooperasaun hanesan ne'e ho ospitais iha estranjeiru. Nah, ikus liu, parese tinan ida liubá, sei iha ho Siloam. Sei iha ho Siloam. Enkuantu ita iha ita-nia rai ne'e, Estadu garante liuhusi Ministériu Saúde, garante tratamentu saúde ba ema hotu-hotu. I ita-nia sistema funsiona. Ita-nia sistema funsiona. Tanba ne'e, se bá liur ona ne'e, kustu fica mais caro. Kustu fica mais caro. Mas akontese, balu bá fila mai di'ak, maibé balu mós fila mai mate. Ha'u hanoin entaun hanesan de'it. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares hatete, ho asina akordu ne'e sei hamenus transferénsia moras ba rai-liur, hanesan moras rins, fuan no kankru. Alito Soares mós rekoñese fasilidade saúde no ai-moruk balu iha Timor-Leste sei mínimu, maibé kona-ba atendimentu husi profisionál saúde no espesialista sira ne'e kualidade internasionál. Ne'e razaun duni, i presiza nesesidade duni, para atu bele ekipa médika sira-ne'e bele mai koopera, bele mai halo servisu para pelumenus iha objetivu ida katak halo outreach, identifika sedu, detesaun sedu ba moras sira ne'ebé ke durante ne'e ita-nia país barak refere ba liur, liuliu moras kankru, moras fuan, moras rin, ne'ebé ha'u hanoin la'ós ba órgaun de'it, maibé planu durante servisu la'o hela ba iha komunidade, ita lori ita-nia espesialista sira ba komunidade para atu bele identifika screening ba moras sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e laiha problema, Hospital Guido Valadares halo parte ba iha poin ida-ne'e, ami apoiu, kona-ba atendimentu ne'ebé ke ita iha, loos duni, ho serimónia ne'ebé ke ohin iha asina, ha'u hanoin ida-ne'e pasu pozitivu tebetebes ba Ministériu da Saúde, liuliu ba Hospital Guido Valadares ne'ebé ke durante ne'e hola parte ba transferénsia ba iha rai-liur, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak tebetebes, para ita bele, mais menus, ita bele redús de'it gastus ne'ebé ke iha. Daudaun ne'e pesoál saúde ne'ebé hala'o knaar iha postu tratamentu Parlamentu Nasionál hamutuk na'in-rua, kompostu husi médiku ida no enfermeiru ida. Almeida dos Santos, Hélio Gaio, GMN.